Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marahiti akka pikiran nami na mungkin boi pamorahok kita di pangradiota di jamita na nang si patol hasotta di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di video nang patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita di jamita na nang si patol hasotta di hari Minggu tanggal 4 Mei 2025 ima Mingguta Misericordias Domini jala turpukta sian Johannes bindu 20 ayat 10 tolu sahat ro di ayat 10 sia. Amanginang dung takas suja hami turpuhon jala hupa husor-husor hami di pikiran nami onma mungkin naboi mangurupi hita. Na parjolo molo adong tabigi jala taboto jala heata jaha hera songon keistimewaan ni angka tolu isarana tolu hali pangunjunan ni Yesus Kristus Tuhatta di hari patuluhon imana hehe di pukul tolu tolu hali di parsuada si Petrus jala tolu hali muse disukun di turpuhon hupikir hami danga palai nagabe ipola jala narumikot di turpuk taon. Jala molodong mandok rupani hira napaingoton si Petrus du Jesus uban nagabe tulu hali suku-sukunna tu si Petrus ala tulu hali di parsuada si Petrus ipe danga palai narumikot manang ipola ni turpuk taon. Jadi taida maturpuk taon songo sada pengutusan baru pada misi yang baru sebab misi yang pertama sepertinya belum berhasil. Ala naparjului di jou nasida alai dangapala hot dope jala dangapala takas dope di roha nisi Petrus taringot tu panjouon naparjului alai omma boy dohonon songon pengutusan parsuruon panjauon dohot parsuruon na padua halihon ima laho mamaritahon barita nauli na mangasahon holong nasian debata holong di bagasan Yesus Kristus. Jadi mulu tulu hali disukutu Yesus holong dorham diau nakpe rupani marasing hata aslina agape dohot filia holong na sian debata holong na bulus holong na macai ias alai dialusi si Petrus filia holong persaudaraan tang mardomu suku-suku na parjolo paduahon dukpe patuluhon dipake Tuhatta Yesus tong hata na sarupa dohot na dipikiran ni si Petrus. Na parjolo naik patuluhon ni siani ia misi na imbaruon tugas na baruon na pinasahat na manguduti tugas na parjului matsai balga. Alani rikot ias ni roha, rikot holong ni roha, rikot kepemimpinan, rikot roha na olo melayani, memimpin, manguluhon. Alani disukuto ma tuibana umbain na tulu hali nakin ala suku-suku na parjolo tang sa frekuensi dope suku-suku na padua pedang sa frekuensi dope suku-suku na patuluhon di patutoru Yesus manang ditukar Yesus hata na pinakes ya suku-suku na parjolo dohot na paduahon gabe pajupang ma dohot si Petrus na marlapatan rupani Yesus dipake ahana boy niatusan ni si Petrus asa gabei pahoton rohana. Jala di suku-suku na parjolo
tuk peso sa frekuensi dohot alus ni si Petrus, tong do di lehon parsuruoni, parmahani ma. Suku-suku na padua hope di lehot do parsuruoni, parmahani ma. Na marlapatan tung so si koppe hita na makahulongi de bata di bagasan holong agape na bulus dan gabe manundati hita bongot manang dohot manang gabe na mangulahon misi parsuruoni. Alai dung di patutoru Jesus tadok maju di patutoru suku-suku datu hata nasing na utoru musesian agape filia gabe sa frekuensi dohot si Petrus tong ma di dok rupani parsuruoni asa di parmahani. Jadi di son sada penekanan asa melakukan misi, melanjutkan misi itu bukan pekerjaan mudah. Oleh sebab itu dibutuhkan ketulusan, ketangguhan, ketahanan. Niscaya Tuhan pasti menolong. Tetapi pertama sekali dari manusia itu, dari para murid itu harus mereka sungguh-sungguh. Alani pikir kami nanaing dohonota si patol hasota di jamitata na parjulu parsuruoni dang holan tu si Petrus. Ala parsuruan na baru naman, haim baruon, memulihkan si Petrus. Pa si koppa muse hadirion na laho tu misio dei tugas na baru, parsuruan na baru. Jala dioloi diulahon si Petrus doi satu natos hosana. Diulahon do parsuruani marmahani biru-biru naung porsea ima akan na porsea di mudar ni Kristus nang durus laho mangalehon haluaon tu sandok jolma. Tuhita pesah do parsuruoni. Alai taingo ma ketika kita melakukan pelayanan dalam misi Allah, dalam misi Tuhan, dasar utama dari pelaksanaan dan melakukan ataupun memberitakan misi itu adalah kasih persaudaraan di dalam Kristus yang diikat dengan kasih agape yang tulus dari Tuhan, menguatkan kita, menguatkan si Petrus, menguatkan orang percaya untuk bermisi melakukan pelayanan dalam kasih. Atong dison ditogihon ma hupikir kami ruas seni huriata tu sada pakobasion disegarkan muse di paim baru sada tugas naim baru marbarita nauli makobasi di bagasan holong niroha songon holokta maradopon Jesus. Songon holokta maradopon Jesus tuk pesoboi nakin nanidok ni si Petrus agape pilia do na sanggup hita dang mangambati sakap ni debata laho marsuru hita laho mamaritahon barita naulii. Atong widahami pikir kami tidak ada seorang pun yang tidak layak untuk memberitakan kabar baik. Tidak ada seorang pun yang dianggap tidak mampu atau tidak boleh atau tidak layak karena dosanya, karena pelanggarannya untuk memberitakan kabar baik. Semua kita telah ditebus. Semua telah menjadi layak untuk memberitakan kabar baik itu. Tetapi syarat utama adalah mengasihi Tuhan di dalam Kristus Yesus. Naparjulu ikut kasdo haholongatta debata. Marhitema hita borhat mamaritahon barita nauli. Barita lasniroha. Tarlumobi holong marhite pabahenan maradopon dongan. Posmarohatta satia do holong ni rohani debata agafe mandongani hita di ulaon parsuruoni. Atong benget mahita jala satia mahita makaholongi ibana tukpe marhite filia jala makaholongi dongatta marhite holong filia. Alai ta usahahom matok tong asa gabe songon ibana hita lam sikop di bagasan holong nabulus holong agape.